Atmaten, tisetmatin, wid i ɣ-d-ittwalin lawan-a, aql-aɣ daɣen nuɣal-d ɣur-wen tikkelt nniḍen, s wahil nniḍen. Tanemmirt-nwen imi testeṛḥbem yis-neɣ, aql-aɣ nekcem s ixxamen-nwen s ttawil-agi n tilivizyu. Qqimet-d yid-neɣ, ass-agi daɣen ad d-nawi yiwen umeslay ɣef wayen yeɛnan amasiḥi. Amasiḥi ma yezmer ad yidir mebla timezgida neɣ ala. Yid-neɣ gma-tneɣ Lyas tikkelt nniḍen, akked gma-tneɣ Brahim. Wen-d-nniɣ mreḥba yes-wen. Azul. Ɛeslama. Tanemmirt-nwen imi d-terram i leɛraḍ-nneɣ. Aytmaten, tisetmatin, ad neqqim daɣen akken d-nniɣ akka, ass-agi ad nehḍer ɣef yiwen le sujet, neɣ qqaren, donc, amasiḥi. Wis kra n win yettamnen s Lmasiḥ, yefkan tudert-is i Lmasiḥ, ur yesɛin ara ttawil akka ad iruḥ ar tmezgida, ahat yewwi-d fell-as ad iruḥ ar tmezgida, neɣ ala, neɣ ad neqqim akked ineɛraḍen-nneɣ, i wakken ad d-nawi tifrat i wayagi. Uqbel ad nebdu amahil n umeslay, ad s-neḍleb kan i gma Samir akked Ɣilas, atna gar-aneɣ ula d nutni, ad d-awin ccna i d-heggan, mbeɛd ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Ccna-agi d-ɣenniɣ tura, iɣenna-t gma-tneɣ Ḥsen, ad t-ibarek Sidi Ṛebbi. Yeqqar-as: "Wehmeɣ di lehhu-k a Sidi." Amin. Eh ben, nessaweḍ-as sslam i gma-tneɣ Ḥsen, neqqar-as lbaraka n Lmasiḥ fell-ak. Amin. Wehmeɣ di lehhu-k a Sidi, mi tnudaḍ fell-i, textareḍ-iyi uqbel ad d-laleɣ. Wehmeɣ di leḥmala am tagi, ar ɣur-i ur telli, ur tettili, ur tuklaleɣ. Wehmeɣ di lehhu-k a Sidi, mi tnudaḍ fell-i, textareḍ-iyi uqbel ad d-laleɣ. Wehmeɣ leḥmala am tagi, ar ɣur-i ur telli, ur tettili, ur tuklaleɣ. Acḥal i tɛetbeḍ fell-i tettewteḍ, ɣef umidag mi tettuṣemmreḍ. Acḥal i tɛetbeḍ fell-i tettewteḍ, ɣef umidag mi tettuṣemmreḍ. S idammen-inek i txellṣeḍ, s idammen-inek i txellṣeḍ. Wehmeɣ di lehhu-k a Sidi, mi tnudaḍ fell-i, textareḍ-iyi uqbel ad d-laleɣ. Wehmeɣ di leḥmala am tagi, ar ɣur-i ur telli, ur tettili, ur tuklaleɣ. Tettunefkeḍ fell-i truḥeḍ, ɣef yemdanen merra temmuteḍ. Tettunefkeḍ d asfel mi truḥeḍ, ɣef yemdanen merra temmuteḍ. Wis telt ayyam si lmut tuɣaleḍ, wis telt ayyam si lmut tuɣaleḍ. Amin. Tanemmirt-nwen a Samir, tanemmirt a Ɣilas, tanemmirt a Sufyan, ula d kečč imi testeṛḥbeḍ yis-neɣ lqahwa-inek. Aytmaten, teslam di ccna-agi, ccna igerrzen, iqqar-as gma-tneɣ Ḥsen, ad t-id-ibarek Rebbi, ad t-id-ibarek Rebbi s lxir, akken qqaren akkenni. D ccna, yeɛni, yelqayen di leḥmala, axaṭer iqqar-as: "Wehmeɣ di leḥmala-k a Sidi, wehmeɣ di lehhu-k a Sidi." Axaṭer Sidi Rebbi, s tidet ṣṣeḥ, s tidet, Lyas, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, isewhem-aneɣ s leḥmala-ines. Nekkni ur nuklal acemma, ur nuklal ara leslak, meɛna yefka-yaneɣ-d leslak mbaṭel, s leḥmala. Akka. Akken ad nuɣal daɣen akken nenna, ass-agi ad nemmeslay ɣef umasiḥi, ma yella yezmer ad iɛic neɣ ad yidir tudert-is n liman mebla timezgida. Yezmer ad yeḍru waya? Nekkini i yellan d amasiḥi, ur cukkeɣ ara win yellan d amasiḥi, ad k-yini nekk ttidireɣ di liman, neɣ ttnerniɣ di liman, weḥd-i, weḥd-i, deg uxxam, di texxamt. Axaṭer ilaq ad nẓer belli, am akken i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi deg Uhellil bu 100, taseddart tis 4 ar tis 5, anda i k-yenna: "Kecmet-d ar wexxam n Sidi Ṛebbi s ccnawi d leḥmadi, i wakken-nni Sidi Ṛebbi ad d-isers fell-awen lehhu-ines." Ayaki, acu lmeɛna n ccɣel-akini? Lmeɛna-s belli s kra n win d tin yumnen s Sidna Ɛisa, ad d-mlilen, ad d-nnejmaɛen, ad ḥemden, i wakken lbarakat n Sidna Ɛisa daɣen ad d-rsent fell-asen. Ilaq daɣen ad nẓer belli nekkni yellan d imasiḥiyen, ilaq ara ad nili d wigad yettaǧǧan daɣen timezgida-nsen. Yella yiwen wawal yenna-t-id di tektabt n Iɛebraniyen, taseddart ixef wis 10, taseddart tis 25, anda i k-yenna: "Ur ttaǧǧat ara timezgida, ɛla xaṭer tuɣal d lɛadda i waṭas gar-awen. Lumeɛna kemmlet akka, alamma d taggara n tuɣalin n Sidna Ɛisa." Amin. Lmeɛna-s, dinna deg unejmuɛ-nni i ttemlilin watmaten d tiyessetmatin s ddaw leɛnaya n Sidna Ɛisa, ttkemmilen akkenni di leḥmadi d liman, alamma yuɣal Sidna Ɛisa. Axaṭer dinna akk i nettaf iman-nneɣ di ṛṛuḥ. Amin. Zemreɣ ad d-iniɣ nekkini llan sin leṣnaf imasiḥiyen, axaṭer akka d-tenniḍ akka, llan ur ttaǧǧa ara, imasiḥiyen ur ttaǧǧan ara timezgida-nsen, d ayen illan. Meɛna yella daɣen ṣṣenf nniḍen n imasiḥiyen umnen, lameɛna ur sɛin ara ttawil i wakken ad ruḥen ar tmezgidiwin, axaṭer iwiɣ-d lwelha-iw, donc, ar tlawin i ɣ-d-ismeḥsisen akka, i yettwalin tilivizyu, i yessnen Lmasiḥ s ttawil akken n umaṭṭaf, neɣ slan kan, ama d lǧiran neɣ d wid i sen-ttilin, meɛna ur sɛin ara, amek ad d-tiniḍ, ttesriḥ i wakken ad ruḥent ar tmezgida, xaṭer nekkini ssneɣ aṭas, aṭas i ɣ-d-ittarun akka, qqaren-aɣ-d bɣant ad ruḥent ar tmezgida, akken ad ɛebdent Sidi Ṛebbi dinna, meɛna imawlan-nsent ur sen-ttɛemmiden ara, neɣ ttuggadent, ttewḥacent, neɣ amek ad d-tiniḍ, ur sɛin ara ttawil i wakken ad ruḥen. Donc, ayaki daɣen Sidi Ṛebbi yefhem-it wayaki, mačči d waki i d-neqsed nekkni ass-agi, mi neqsed ɣef wid i d-ijebbden iman-nsen, ur ttɣiman ara di tmezgida, i wakken ad formin, neɣ akken qqaren, axaṭer kullec d annuz d ṭṭaɛa, d tudert-agi tamasiḥit gar watmaten d tiyessetmatin, i izemren ad ɣ-tessemɣar, akken i t-id-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, am tirgin. Donc, ma ad tekkseḍ tirgit si tmes, ad texsi, cwiya cwiya ad texsi. Dimi Sidi Ṛebbi, neɣ nekkni d imasiḥiyen, neqqar-asen i watmaten d tiyessetmatin, axir ad ruḥen ar l'église. Xaṭer l'église, timezgida, ur llint ara akk tmezgida akken nebɣa nekkni, meɛna ilaq nekkni ay ibeddlen, mačči ur nettḥewwis ara kan ad tbeddel tmezgida, ilaq ad nbeddel nekkni ixemmimen. Fehmeḍ? Ẓriɣ Brahim, keččini ma tesɛiḍ awal akka ɣef waya. Akka, yeɛni, ayen d-yenna Lyas neɣ ayen d-tenniḍ, nekk ad uɣaleɣ ar laṣel, neɣ ma ad nini laṣel n Sidna Ɛisa. Sidna Ɛisa, nekkini, yal yiwen ad yini d acu Sidna Ɛisa di ddunit-ik, qqareɣ-as Sidna Ɛisa d tayri. Sidna Ɛisa d tayri. Axaṭer yal ddyana, amek ara tḥemmleḍ yiwen s lǧetta-k, yeɛni. Ma yella ulac Sidna Ɛisa, u ma yella ulac ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yid-k. D ṣṣeḥ, ttma nekkini, awal n Lyas yeɛǧeb-iyi mliḥ, acu mi d-tenniḍ keččini, llan widak ur yezmiren ara ad ruḥen ar tmezgida-agi, ttma on n'est pas là pour les juger, hein. Win ur yezmiren ara, ur yezmir ara, Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi ara d-iruḥen ar ɣur-s, hein. Sidi Ṛebbi, ayen merra ur yezmir ad ixdem umdan, Sidi Ṛebbi yezmer ad t-ixdem, tfehmeḍ? Lameɛna, winna i s-iqqaren, umneɣ Sidna Ɛisa, sɛiɣ awal iqedsen deg uxxam-iw, donc d l'église-inu deg uxxam i tella. Cukkteɣ i wakken ad tili leḥmala n Sidna Ɛisa di ddunit-nneɣ, i wakken ad nɛic leḥmala n Sidna Ɛisa, ilaq ad nruḥ ar tmezgida. I wakken ad ḥemmleɣ gma neɣ weltma, ilaq ad ruḥeɣ ar tmezgida. I wakken ad ẓalleɣ ɣef gma neɣ ɣef weltma, ilaq ad ruḥeɣ ar tmezgida. I wakken ad ẓreɣ, yeɛni, amek llan, amek, yeɛni, ttilin, ma yella ḥlaǧen kra, Donc, mi ara qqimeɣ kan deg uxxam, weḥd-i, ṣṣeḥ, Ṛebbi izdeɣ deg uxxam, akken izdeɣ di lǧetta-inu. Lameɛna ilaq ad nruḥ i wakken ad nɛac wway gar-aneɣ, i wakken akken qqaren, ma yili sin neɣ tlata, tella lqewwa, voilà, tazmert. Donc, c'est l'union qui fait la force, akken qqaren Iṛumyen. Akken i d-tenniḍ awal-nni, yeɛjeb-iyi mliḥ, ma yella tekkseḍ-d, amek i s-qqaren tura, tirget i tmes, akka texsi weḥd-s, akkagi, yeɛni, axaṭer ddunit-agi tettawi-yaɣ i wakken ad nettu Sidi Ṛebbi, axaṭer d ddunit i yettwaxedmen akkagi. Donc, ma yella weḥd-i kan ara tedduɣ, yezmer lḥal ad uɣaleɣ am wakken i ttɛicin merra di ddunit-agi. Tanemmirt. Kini akken d-ɛaceɣ, akken d-ddreɣ ar ass-agi di tmezgida, segmi bdiɣ ttamneɣ s Lmasiḥ, ttruḥuɣ ɣer tmezgida. Yella wasmi qqimeɣ yiwet tikkelt 11 n ccher ur ruḥeɣ ara ɣer tmezgida, axaṭer lliɣ ara akken bɣiɣ, yella wacu d-iḍran akkaki gar watmaten d tiyessetmatin, mbeɛd jebdeɣ-d iman-iw akkaki. Lameɛna di teswiɛt-nni, am akken yeqqaren, yewwi-d Sidi Ṛebbi ar ṣṣeḥra, i wakken ɛaceɣ-d kra talwit akkenni, weḥd-i, ufiɣ-d iman-iw inqes aṭas liman-iw. Lliɣ uɣaleɣ ur ttxemmimeɣ ara akken ttxemmimen, xaṭer di ligliz, ttxemmimeɣ am akken ttxemmimen kan akka, am akken ttxemmimeɣ zik, ddunit. Ufiɣ-d belli ilaq ad uɣaleɣ ɣer tmezgida, dimi bdiɣ mbeɛd ttnadiɣ tajmaɛt nniḍen, neɣ amek ad d-iniɣ, timezgida nniḍen, ami d-ufiɣ, ḥyiɣ-d dinna, akken d-nniɣ akka ɣef tirgit, akken mi d-nwiḍ awal, donc teḥyiḍ. Sidi Ṛebbi yeqqar-ak-d, ur sexsayeɣ ara times mazal yedduxxun. Skud mazal tedduxxuḍ, tirget-agi xaṭer skud mazal tedduxxu, mazal Sidi Ṛebbi ad k-id-yawi, ad k-id-yerr ar tmes, ad k-isuḍ s Ṛṛuḥ-is iqedsen, i wakken ad tceɛleḍ, ad teǧǧuǧgeḍ, ad teffɣeḍ. Bṣaḥ, xaṭer nekkini mi d-nniɣ akka, llan atmaten neɣ tiyessetmatin, ladɣa tiyessetmatin, msakit ur zmirent ara ad ruḥent, meɛna cwi kan ass-agi yella ttawil-agi, ama d ṛṛadyu, ama d tilivizyu, ama d lǧiran, neɣ d atmaten akka nniḍen, surtout la ttawil-agi l'internet, uɣalen sɛan afud, ttidiren liman-nsen yal ass. Dɣa mmektaɣ-d yiwet weltma-tneɣ isem-is Rosa, nettat ur tezmir ara, tella Suhila, tella Milisa, ur zmirent ara ad ruḥent ɣer ligliz, ur tettunefk ara teswiɛt, meɛna ttḥemident Ṛebbi, imi ass-agi, akken d-nniḍ akka, Sidi Ṛebbi t-id-iẓuren s ttawil-agi n l'internet et tout. Nekkni daɣen ad nkemmel di tẓallit-nneɣ, i wakken ad sen-d-ildi Ṛebbi tiwwura, s kra n wid i d-yettwalin, ad d-afen dɣa timezgida, Sidi Ṛebbi ad d-innal ulawen n yimawlan-nsen i wakken ad ruḥen. Keččini, d acu i tzemreḍ ad sen-tiniḍ? Bɣiɣ ad d-awiɣ, ad d-ḥyuɣ awal-ik anda i d-tenniḍ, llan sin leṣnaf, llan kra zemren, sɛan ttawil ad ruḥen ɣer tmezgida, ugin s yiman-nsen, ur bɣin ara, neɣ yuɣal ẓẓay fell-asen, ur neẓri ara d acu ssebba. Llan daɣen kra, am tiyessetmatin akka i d-tbedreḍ, ur zmirent ara. Donc, bɣant, qqaren-ak waḥlil wama, bɣant ad ruḥent, mais ur zmirent ara. Ilaq ad nẓer belli di Tira Iqedsen, yella wanda i d-ihder daɣen ɣef tmezgida i yellan deg uxxam. Yella wanda i d-yettwahder daɣen ɣef tmezgida yellan di temdint. Nezmer ad d-nawi awal ɣur-s. Ad d-nuɣal yerna ɣef wannect-agi, mi bɣiɣ kan ad d-bedreɣ belli awal n Sidna Ɛisa, awal n Sidi Ṛebbi anda k-yenna anda llan sin neɣ tlata aql-iyi gar-asen, ilaq belli ad nẓer iman-nneɣ, xas akkenni tullas-agi di snat neɣ di tlata yid-sent deg uxxam, dinna déjà beggent-d timezgida n Sidna Ɛisa. Timezgida deg uxxam-nsent. Di tmezgida acu ad naf? Ad naf ad nettẓalla ajmiɛ, ad nettẓalla kif kif, ad yeẓẓal wa ɣef wa. Ad naf iman-nneɣ ad neqqar awal n Sidi Ṛebbi ajmiɛ, kif kif. Xaṭer ma tufiḍ-d weḥd-k ad teqqareḍ awal n Sidi Ṛebbi, ad d-tiniḍ belli Ṛebbi yenna-yi-d, neɣ fehmeɣ aya d waya. Ur d-tafeḍ ara gma-k neɣ weltma-k ara k-d-inin aql-ik tɣelṭeḍ neɣ aql-ik d awal n ṣṣwab i tesɛiḍ. Deg unejmuɛ yettili ṣṣwab. Yeqqar-ak wawal n Sidi Ṛebbi, anda ṭṭuqqten rruyas, dinna i yettbeddad wawal iṣeḥḥan. Anda llan aṭas les conseillers, dinna ad tbedd teswiɛt. D acu nniḍen ad naf daɣen di tmezgida, ad naf belli atmaten ttɛicin tadukli. Ad nuɣal s awal-nni anda k-yenna Sidna Ɛisa, anda k-yenna uqeddac Bulus, nekni d tamezgida ncuba ɣer lǧetta, di lǧetta-nneɣ, aṭas nesɛa yellan deg-s iḍarren, ifassen, allen, heureusement, le corps-nneɣ mačči akk d iḍarren, mačči akk d ifassen. Kul ixef di lǧetta-nneɣ yesɛa lmeɛna-s. Donc, ma yehlek yiwen yixef di lǧetta-nneɣ, matalan, thelkeḍ deg uḍar-ik, lǧetta-k akk ad tehlek. Ur d-teqqareḍ ara nekk helkeɣ deg uḍar-iw, meɛna nekk lḥemdullah, yuɣ wala. Donc, di tmezgida kif kif. Ma mlalen di tlata yid-sen neɣ di rebɛa, ad qal yiwen deg-sen yuɣ-it-id, din ara ẓẓallen fell-as. Din ara d-ters tezmert n Sidi Ṛebbi, ad d-tbeggen gar-asen. D annect-agi i nettɛici di tmezgida. Mebla ma nebder-d leḥmadi daxel n tmezgida, mebla ma nebder-d daɣen leqdic i yellan di tmezgida, d ayen daɣen yesɛan azal ameqqran. Tanemmirt a Lyas. Mi d-nehder akka f lǧetta, yeɛni kul ixef d acu n ttawil i yesɛa, yiwen n gma-tneɣ, ad t-ibarek Ṛebbi, yefka-d akka lemtel akka dɣa ɣef le corps neɣ ɣef lǧetta n Lmasiḥ. Yeqqar-ak, ṣaḥit a Sufyan, tanemmirt. Efk-id lqahwa cwiya. Kini lkas n waman. Tanemmirt. Ad uɣaleɣ s awal-iw. Yenna-yak, yefka-d lemtel akka bac kan ad nefhem d acu lmeɛna n lǧetta-agi. Yenna-yak ahat tura yiwen ay ixeddem, iṭṭef tafḍist, yettṣemmir, dɣa iḥuza afus-is. Iqerreḥ-it ufus-is yiwen, xemsa déjà, ad d-awḍen, ay, wi iḍarren ad azzlen, ad ruḥen ad t-awin ar ṭṭbib. Kul imi ad d-iɛeggeḍ, tfehmeḍ? Donc, wagi d lǧetta, donc, ma ad iḥḍer yiwen seg-neɣ, neɣ d amasiḥi, yella kra t-yuɣen neɣ acu, ilaq akk ixfawen akken nniḍen ad d-asen ar ɣur-s, ad t-zizzen, ad t-ɛawnen, ad t-ssiwḍen, tfehmeḍ amek? Donc, yefka-d lemtel akka ɣer t-id-yenna kan akka s leɣṣub, lameɛna yesɛa lmeɛna mliḥ. Donc, dinna fehmeɣ-t akter, yeɛni fehmeɣ-t yakan, mais fehmeɣ-t daɣen akter. D acu, Sidi Ṛebbi d aḥnin fell-aneɣ, netta xaṭer d baba-tneɣ, akken i s-ihwa yili lḥal, akken i s-ihwa nedder di l'église neɣ nḍerra l'église, ad iqqim dima d ameksa-nneɣ, d netta i d ameksa-nneɣ lɛali, xaṭer, akken i k-iqqar, ulli-iw ssnent i ṣṣut-iw. Ssnent ṣṣut-iw, ṭṭafarent-iyi-d. Meḥsub xas akken di berra tikwal, meɛna ttɣimant dima di Lmasiḥ, xaṭer d netta i ɣ-iselken, mačči d l'église i ɣ-iselken, ɛla kulli ḥal. Akka, d acu kan, iwalem, ilaq ad nruḥ, meḥsub nfréquenter l'église, di ṭṭaɛa akked wannuz akken d-nenna akken. L'église tlaq. Ala dɣa tura nekni, di tmurt-nneɣ, mačči am zik, ma tecfiḍ, ay Arezqi, zik asmi nettamen, yerna zik amek nxeddem? Ad neṭṭef yiwen yesɛan afurgu, ad ɣ-yawi. Ad ɣ-yawi 30 neɣ 50 les kilomètres bac ad nruḥ ad nẓer timezgida. Tura la tmezgida di tudrin llan même kul taddart. Kul taddart tesɛa tamezgida-ines. Ad neḥmed Rebbi, ilmi nesɛa tilelli di tmurt-nneɣ, nesɛa tilelli, ad nruḥ ad neɛbed Sidi Rebbi, mebla akukru, yerna ad nehder fell-as, ur nḥekku fell-as. Tamezgida. Neɣ ala, Ibrahim? Akka. Amin, Ibrahim, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, xaṭer qqaren aɣbel di lweqt. Ur yettmuddu ara lweqt aṭas n leslayen n semɣar. Meɛna mkul tikkelt, yeɛni, ahat sihil-nni ad d-iteddun, anda ur d-nekfi ara awal ɣef, yeɛni, le sujet d-newwi, nezmer ahat ad d-nuɣal ar ɣur-s. Nezmer ad nuɣal. Mais mebla leɛḍil ad k-fkeɣ quand même ameslay, ad k-d-iniɣ kan, keččini, d acu lewṣaya-ik, d acu, yeɛni, wawal-ik i tzemreḍ ad sen-tiniḍ i wid i d-iffɣen akka si l'église, ur bɣin ara ad ɛacen tudert n l'église, donc ttaǧǧan iman-nsen ur kmilen ara, xaṭer ma teffɣeḍ si l'église, am akken yebda ccɣel, lameɛna ur ikmil ara. Daɣen, lewṣaya nniḍen i wid iqqimen akka d-nedder akka, d acu-tt lewṣaya-inek, neɣ d acu-t, amek ad d-tiniḍ, l'encouragement-inek i wid ur yezmiren ara, bɣan ad ruḥen, lameɛna ur sɛin ara ttawil, neɣ ur sɛin ara tazmert akken ad ruḥen. Ṣaḥit ay Arezqi. Nekkini zemreɣ ad d-hedreɣ ɣef wayen iɛeddan di ddunit-iw. Lliɣ di tmurt n Paris, tamezgida, yal tamezgida ɣer ruḥeɣ, qqareɣ-as diri-tt. Yal tamezgida ɣer ruḥeɣ, qqareɣ-as ixuṣṣ wayagi deg-s. Bezzaf acu xeddmen akkagi. Wwḍeɣ armi qqareɣ-as ulac tamezgida yelhan ihi di ddunit. Eh ben, c'est une vérité. D ṣṣeḥ. Ulac tamezgida, yeɛni, ikemlen di ddunit. Tamezgida ikemlen attan di temdint tajdiṭ i ɣ-ittraǧun, akken s-qqaren le peuple élu, cceɛb ajdid i yextar Sidi Ṛebbi. Acu ara d-iniɣ? Awal-nni d-tenniḍ, win iwten, yeɛni, aḍad-is s tefḍist, ma d agla ulaḥedd wiyaḍ-nni ara iwalin belli yejreḥ, amek ara d-ruḥen ar ɣur-s? Ad yeqqim kan di lqerḥ iman-is. Donc aḍad-agi tewwet tefḍist i yellan weḥd-s deg uxxam, iḍudan-nni wiyaḍ ur zmiren ara ad t-walin, i wakken ad d-ruḥen ad ḥarben fell-as, i wakken ad d-ruḥen ad dawin lǧerḥ-is, neɣ iḍarren akken i d-tenniḍ, ifaz mliḥ, yeɛni, wawal-nni d-tenniḍ. Acu ara sen-iniɣ? Ad sen-iniɣ, Ma yella yiwen, yeɛni, ur yebɣi ara iruḥ ɣer tmezgida, axaṭer ijreḥ wul-is, balak s gma-s neɣ s weltma-s, llan, ilaq ad ikref tigecrar-is zdat n Sidna Ɛisa, i wakken ad iḍleb i Sidna Ɛisa, i wakken ad iseḥlu lǧerḥ-is, i wakken ad t-id-yawi ar tmezgida. Lameɛna, ma yella, yeɛni, d lǧetta-s kan, yeɛni, akken i s-iqqar l'apôtre Paul, c'est la chair qui parle, c'est la chair qui agit. Ma yella s lǧetta-s kan, s-iqqar, non, de toute façon, deg uxxam lliɣ akken bɣiɣ, sɛiɣ tamezgida-inu deg uxxam, axaṭer d ṣṣeḥ akken i d-yenna Lyas, daɣen, ma yella tlata, rebɛa, xemsa deg yiwen deg uxxam, akken qqaren timezgida deg yixxamen, les églises de maison, ça existe. Mais ilaq ara ad naf, yeɛni, ssebba i wakken ur nettruḥ ara ɣer tmezgida. Tfehmeḍ acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Donc, tamezgida, icebba-yi-d Rebbi, tamezgida, lsas-is d tayri, c'est l'amour du Christ, d tayri n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ar ɣur-s ara d-nruḥ. Ur nettruḥ ara axaṭer nebɣa, pour rentrer dans le rituel religieux, quoi. Ur nettruḥ ara ar tmezgida axaṭer ilaq ad nruḥ ar tmezgida. Ad nruḥ ar tmezgida axaṭer nebɣa ad nruḥ, axaṭer nḥemmel Sidna Ɛisa, ɣef wayagi. Iqqar-as ugellid Dawed, iqqar-as, yiwwas deg umraḥ-ik neɣ deg uxxam-ik, yif 1000 iseggasen anda nniḍen. Akka, tanemmirt Ibrahim, tanemmirt a Lyas, tanemmirt i wid i ɣ-d-iḍefren. Uqbel ad as-iniɣ i gma-tneɣ Nunur, i wakken ad d-iɛeddi, ad d-yawi ccna ajdid, nekk ad wen-d-iniɣ kan ay atmaten, a tiyessetmatin, kenwi ur yettruḥun ara ɣer l'église, axaṭer ahat tettwajerḥem dinna, neɣ yella kra wen-iḍran, ad wen-d-iniɣ kan, ma tzemrem akka ad tanzem deg wulawen-nwen, di tudert-nwen, tuɣalem ar l'église, tḍelbem ssmaḥ ma yella kra i ken-yesxeṣren, neɣ ad thedrem akka udem ar s udem akked iqeddacen n l'église, i wakken ad temsefhamem, ad teqqimem di l'église, axaṭer cciṭan d ayagi kan i yettnadi, yettnadi s kra n win yumnen s Lmasiḥ, yeddawar-as am yizem yelluẓen, i wakken ad t-yečč, ad t-iswexxer weḥd-s, i wakken ad t-yaf, ad s-yaf abrid ad t-yečč. Lameɛna, ad wen-d-iniɣ kan belli Sidi Ṛebbi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d ameksa lɛali, yettaǧǧan 99 n wulli-is i wakken ad iruḥ ad inadi, ad d-yawi tis 100-nni iḍaɛen. Atmaten, tiyessetmatin, kenwi daɣen ur yezmiren ara, akken d-nniɣ akka, ama d Suhila, ama d Ṛuza, i wid yettxemmimen lawan-agi, d tid i ssneɣ, d wid ur ssineɣ ara daɣen, ur sɛin ara ttawil i wakken ad truḥem, ḥṣut belli nettxemmim fell-awen, nettbarak-iken di tẓallit, dɣa lbaraka n Lmasiḥ fell-awen, Sidi Ṛebbi d aḥnin fell-awen, ad d-yas ama di targit, ama s yiman-is akka ar ɣur-wen. Ttẓallat fell-aneɣ, nekkini qqareɣ-awen ttẓallat fell-aneɣ. Qqimet-d yid-neɣ akked ccna-agi n gma-tneɣ Nunur, ad wen-fkeɣ ttiɛad i tedwilt ad d-iteddun, ma yebɣa Ṛebbi. Qqimet di lehna d lxir, ar timlilit. Tanemmirt a Rezqi. Ccna-yi, qqareɣ-as taɣect-ayi, i kečči ad tt-ɣenniɣ, Sidi Ṛebbi. Taɣect-ayi i kečč ara tt-nɣenni, i kečč a Ṛebbi i yellan deg igenni, seg wul-nneɣ tuklaleḍ leḥmadi, ayen ɛzizen i kečč ara t-id-nawi. Taɣect-ayi i kečč ara tt-nɣenni, i kečč a Ṛebbi i yellan deg igenni, seg wul-nneɣ tuklaleḍ leḥmadi, ayen ɛzizen i kečč ara t-id-nawi. I kečči, i kečči, i kečči ad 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 t-id-nawi. Acḥal d abrid ay ɣliɣ, ttuɣaleɣ alma d ɣur-k, ttafeɣ-k-id zdat-i, tettrajuḍ melmi ad qqleɣ. Acḥal d abrid ay ɣliɣ, ttuɣaleɣ alma d ɣur-k, ttafeɣ-k-id zdat-i, tettrajuḍ melmi ad qqleɣ. Deg Rebbi-k ɣliɣ, deg Rebbi-k ɣliɣ, am Ɛisa ur ttafeɣ. Deg Rebbi-k ɣliɣ, deg Rebbi-k ɣliɣ, am Ɛisa ur ttafeɣ. Taɣect-ayi i kečč ara tt-nɣenni, i kečč a Rebbi i yellan deg igenni, seg wul-nneɣ tuklaleḍ leḥmadi, ayen ɛzizen i kečč ara t-id-nawi. Taɣect-ayi i kečč ara tt-nɣenni, tuklaleḍ leḥmadi. Ayen ɛzizen i kečč ara t-id-nawi, i kečči, i kečči, i kečči ad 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 t-id-nawi. Ass-ayi yid-k ttiliɣ, ttedduɣ s Ṛṛuḥ Iqedsen, ay semḥeɣ ɣur-k ay tufiɣ, ur tufiɣ anda nniḍen. Ass-ayi yid-k ttiliɣ, ttedduɣ s Ṛṛuḥ Iqedsen, yesmeḥ ɣur-k ay tufiɣ, ur tufiɣ anda nniḍen. Yid-k ad qqimeɣ, yid-k ad qqimeɣ, ɣer deffir.